Ñamohu'ãma jaha oñondivekuéra ko semana especial de la semana de la Pasión de Cristo. Ha ñamohu'ã hag̃ua che akompartise penendie la ojehu va'ekue en aquella ocasión hace unos 2000 años atrás la Jesús orresucitárõ guare. Interesante jaleékuri la vez pasada que María, las tres Marías, ha'ekuéra oho hague ohecha moõpa oñemoĩ la Jesús retekue. Ha upéi ojevy hikuái hógape oprepara la ungüento pe viernes ka'aru ha opytu'u pe sábado hikuái. Ha upéi domingo pyhareve ko'ẽ porã mboyve ha'ekuéra ja oho jeýma la cementerio. Solo que og̃uahẽvo amo ojuhu ja oñemongu'éma la ita omaña la sepulcro-pe ha ohecha ja nandíma. Upépe oĩkuri dos ángeles. Ha umía he'i María-pe, Mba'éreiko nerasẽ? Ha upéi omombe'u mba'érepa rahasẽ. Ha ag̃aiteherãnte oaparese el propio Jesús ko'ápe San, San Juan capítulo 20, versículo 15 al 18-pe he'i ñandéve péicha, Nde kuñakarai, mba'éreiko nerasẽ? Mávape piko reheka? Ha ha'e opensa ke pe sepulturéro hague la oñe'ẽva chupe. Ha upépe katu oñeñanduka chupe, Jesús ojechuka chupe ha he'i chupe María. Ha upépe ontende la voz que era de Jesús. Ha he'i chupe, Maestro, nde mbo'ehára. Ha Jesús oñepyrũma oñesũ oñañuãtama oĩ Jesúspe ha'e upépe. Ha Jesús he'i chupe, Ani epoko cherehe, pórke ne'ĩraiti ajupi che Túa rendápe amo yvágape. Qué interesante ko detalle! Había sido ni Jesús la omano rire ndohói la yvágape ra'e. A veces ko ñande péropi he'i lo mitã, nde ejeporta porãramo, remano ha yvagaitépe ohóta. Ni Jesús ojeporta porãramo ndohói la yvágape. No he subido a mi Padre. Ha ñande a veces jaipokaseve Ñandejára ñe'ẽ. Ha Jesús he'i pe Al ladrón oĩ va'ekue ijykére, De cierto, de cierto te digo, hoy estarás, no, hoy, este día ha'e nde reimetaha chendie yvága ndaha'éi upe díape. Ni Jesús ndohóiti la yvágape. Ha ko'ápe ha'e he'i a María, Ndajupíri guiteri la che túa rendápe, ko'ág̃a ajupíta hendápe ha la pende túa rendápe ai. Ha ko'ág̃a aipota eho ere umi che seguidorkuéra, umi che discipulokuérape jajotopa jeytaha Galiléape. Péa la ojehu pe domingo pyhareve che angirũ. Aníke jaja mavave ñanembotavýti. Jesucristo ojupíma la yvágape, upéi oiko jey ko yvy ape ári cuarenta días, ikatu hag̃uáicha okonfirma a los discípulos, a todos sus seguidores, que ha'e orresusita hague. Ha ko'ág̃a ha'e ja ohóma yvágape ñanera'arõ oprepara ndéve nde rogarã che rogarã avei. Jajepreparamíkena pe árape g̃uarã. Peichahágui Ñandejára oúramo nde eikovéiti, ha'e otransformáta la nde rekove ñandegueraha hag̃ua nde yvága. Ha oime umi ñande rapicha omano va'ekue, umi ojerovia va'ekue hese, umía opu'ã jeýta pe ha'e oúvo ikatu hag̃uáicha jaha jajotopapa hendie amo yvága ha jaiko hag̃ua hesa renondépe por toda la eternidad. Upépe oñepyrũta la tekove japyra'ỹa añetetéva. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jajeprepara upe díape g̃uarã. Peteĩ añuã guasu ndéve ko árape ha Ñandejára tanderovasa.